Og þá yfir í allt aðra sálma. Til mín í sófan eru komnar tvær glæsilegar og góðar konur. Þetta eru þær Arnheiður Jóhannsdóttir sem framkvæmdastjóri Markaðsstofu Norðurlands og Anna Lind Björnsdóttir sem að verkefnastjóri hjá SSNE. Komið sælar og verið hjartanlega velkomnar. Já, takk fyrir það, sæl. Hvernig fer ykkur? Rosa vel. Þetta alltaf koma? Já. Þetta svolítið djúpu sófi. Þetta indæli sófi. Já, já. Hérna, Anna Lind. Já. Þú ert með eitthvað verkefni sem heitir Norðanátt og við erum ekki að tala um veðurspáðin eitt líkt. Nei. Hvað er Norðanátt? Já, Norðanátt, góð spurning. Já. Það er sem sagt regnhlífa samtök nýsköpunar á Norðurlandi. Og við SSNE með SSN Vaff, Eimi og Nýsköpun Norðri og Hraðinu núna á Húsavík erum saman í þessum regnhlífa samtökum. Ok, dásamlegt. Ég einbunar. Hvað hérna? Nú veit ég hvað það en hvað hérna, nú veit ég að þú varst að standa fyrir ástand mörgum öðrum, heilmiklum viðburði í dag. Já. Vaxtarhraðall, er það ekki? Hennar vaxtarími. Vaxtarími. Viðskiptarhraðall. Viðskiptarhraðall. En á aftur orð sem að ég er svo fullkona útífelli, þannig að ég, hvað erum við að tala? Já, við erum að tala um þess að viðskiptarhraðall sem er byggður alþjóðlegri fyrirmynd viðskiptarhraðala sem hefur verið 8 vikna bara prógram fyrir teimi sem voru valinn í viðskiptarhraðalinn okkar. Og þetta er svona, þú veist, þetta er hjálpa teimunum að vaxa hratt og samt á sínum forsendum. Þau hafa fengið til dæmis bara kennslu og fræðslu, mentorfundi með reynslu miklum bara stjórnendum fyrirtækja á Norðurlandi og landinu öllu og bara fræðslu og kennslu, markaðssetningu, fjárhagsáætlunum og svo lengi mátti telja. Þetta búið að vera sérst í gangi á mestmegnis á Zoom. Aha. En svo hafa líka teimin hist 4 sinnum á vinnustofum. Ok, og þetta er sem sett hvað á lakirna til þess að hjálpa, er þetta nýsköpunar eða sprotafyrirtæki eða er þetta fyrirtæki sem eru gömul í hettunni eða hvert er, hvað maður að segja, hvað skilir þetta uppfylla til þess að taka þátt í þess? Já, þetta er eiginlega bæði sko nýsköpun innan rótgrunafyrirtækja og fyrir sprotafyrirtæki, bara frumkvöðla. Þannig þetta er bara fyrir alla sem eru í nýsköpun. Og þau eru rosa, þetta eru sérst 8 teimi sem tóku þátt og viðbrunum var í dag og bara ég mæli með að þið farið á Facebook síðu Norðurnáttar og sjáu þessi bara mögnuðu teimi og þessar nýsköpun sem eru í gangi í landslitunum okkar. Dásanlegt. Og hefur ekki verið gaman að fylgjast með þessar 8 vikur og að starfa með þeim og sjá hvað þeim hefur vantilega vaxið fiskur hrygg og dafnað á þessum tíma? Já, bara þetta var svo ótrúlega gaman, bara þetta var svo magnaður hópur og bara þessi gróska sem er í gangi hérna á Norðurlandi, þetta er alveg bara búið að vera magnað að fylgjast með þeim og bara tengslanetið þeirra á milli líka og tengslanetið sem við hafa fengið í þessu viðskiptarhraðalli. Þannig ég bara mæli með það að þið kíkið á og loka viðburðin sem er hægt að nálgast á Facebook síðu Norðanáttar og vísi.is. Það var svona þetta. Það eru fjársjóður víða og sem sagt uppskeruhátíð í dag og þá er heldur betur uppskeruhátíð hjá ykkur daginn Arnheiður. Þið voru að fá viðurkenningu. Já, það var rosalega gaman hjá okkur í síðustu viku. Við fengum nýsköpunar viðurkenningu frá samtökum ferðaþjónustunar eða frá ferðaþjónustunni raunni fyrir Norðurstrandarleið eða Arctic Coastway. Já. Okkur fannst þetta mjög skemmtilegt af því að þetta er svona stórt og mikið grasrótar verkefni og þetta er ekki alveg svona dæmigert það sem við heldur að nýsköpunum sé sem er svona stór fjárfestur á bakvið og svona mann finnst alltaf eins og nýsköpunum bara birtist einn daginn risa stór sko. En Norðurstrandarleið er meira svona bara mjög stórt verkefni sem liggur 900 km leið með frá Norðurströndinni. Það sem að 90 fyrirtæki er að starfa saman að bæta þjónustuna og koma með nýjar hugmyndir og markasetja svæðið. Sko. Þannig að þetta var frábært fyrir allan þann hóp að fá svona smá klappa bakið. Því líkur fjöldi. Já, það er auðvitað það sem að gerir styrkin í leiðinni. Það er að fá þennan fjölda. Ef allur þessi fjöldi leggst á eitt einmitt að gera það sem þeir eru að gera, fræðast og efla sig og styrkja sig og vinna í sínum málum, þá náum við árangri, þannig að þetta er bara mjög skemmtilegt. Og Norðurstrandarleiðin, sko, ég veit nefnilega, ég hef séð mjög sérstakt skiltið sem fylgir þessu. Já. Og ég viðkynni fullkomlega þegar þetta er orðið hvað, 20 ára gamalt verkefni eða ekki? Jú, frá 2019. Frá 2019, já. Þegar ég sá skiltið í fyrsta sinn, það er nefnilega eitt skiltið við afleggjaran, sko, til Dalvíkur út af þjóðvegi, sko. Akkurat. Út af hringvegi.
og hérna þegar ég keyrði fram hjá þessu fyrsta sinn sá þetta það var nýbúið að setja niður þá hélt ég einhvern hefði þú veist fara með spraybrúsa á skilti og hugsa hvað nú fólk að skemma en svo sá ég að þetta var raunverulegt skilti þetta var skilti já og þetta annað bara svolítið skemmtilegt þetta eru fyrstu brúnu skiltin í ferðaþjónustu á Íslandi já. Og við höfum verið að tala mikið fyrir þeim af því þau eru þekkt erlendis frá þetta þýðir raunni brúna skilti þýðir að það eitthvað áhugavert Og Norðurstrandaleið var þróuð fyrir erlenda markaðinn, þannig við vorum að markasetina þar, settum svo niður svo skilti og Íslendingarnir kom alveg að fjöllum. En svo kom hins vegar að ljósa að Íslendingarnir voru bara miklu, miklu hrifnari á Norðurstrandaleið heldur en við höfum nokkuð tíman gert ráð fyrir. Þannig að við erum nú búin að vera að reyna svona að segja mönnum að þetta séu ekki bara skilti með einhverjum gleraugum á eins og margir segja, heldur þetta sé skilti sem er að vísa er á þessa leið sem þú átt að vera að keyra. En, hérna, en það langtíma vinna að allir læra á þessu skilti, það sé alveg á hreinu. Mér finnst samt að í rauninni séu útlendingarnir læsari á þessu skilti heldur en við heimafólk. Já, þá hafa þeir í rauninni í gegnum ferðaskrifstofur eða einhverja auglýsingar eða umfjöllun síða logoð og bara ætla sér að koma og ferðast Norðurstranda leið þannig að þeir bara elta þetta logo. En við erum meira svona, hérna, keyrum bara stað kannski svolítið og hérna. Sjáum hvað við finnum, en, hérna, en núna erum við rauninni með bara kortlaða alla þessa leið og áfokastaði til þess að skoða á leiðinni, þannig að maður geta farið inn á Norðurstrandaleið vefsíðuna og séð þar bara hvar átt að stoppa og það nú oft gaman að segja frá því að til dæmis Húnavatnssýslunnar, sem að margir hafa nú sagt að sé bara hraðbraut í gegn eða vorst að keyra milli Reykjavíkur Akureyrar og nú eru margir að koma til okkur að segja bara wow ég vissi ekki af öllum sem stöðum hérna það frábært. Sko Húnavatnssýslunnar mjög fallegar mjög. Bara þjóðbraut bara ekki á besta stað nei það bara fyrir þannig það aftur önnur umræða það aftur móti önnur umræða það alveg rétt en sko nú náttúrulega eru þið á mjög svipuðu starfi að mörgu leiti og þegar þið farið eitthvað, ég meina, eruð þið á kikkinu eftir einhverjum góðum hugmyndum eða þú veist, er eitthvað svoleið sem að malla hjá ykkur þegar þið, er það ferðast erlendis eða landið eða hvað? Já, ég heldur sem óferlandi bara, þegar við erum á ferðalögum. Já, það er þannig. Já, ég heldur. Það er alltaf gaman að sjá hvað aðrir eru að gera og forvitnast og reyna að fá fólk meira í nýsköpun. Já. Og það bara nauðsynlegt í rauninni að fara, þú veist, ef þú ferð aldrei að skoða neitt, skilurðu þá heldurðu bara svolítið áfram að malla bara í þínum botti og það skilur litlu. Já, algjörlega, ég meina, þú veist, ef þú bara innan fjóri veggja, þannig að það er bara þessi fjóri veggja sem hún sér. Þannig að þetta er hérna, þetta er áhugamál líka, ekki bara starfið ykkar. Já, þetta er ekki lífstíl. Þetta er lífstíl. Já, ok, þeir eru þessi sauðfjörbændunum eins og ónefndur áhærið það einu sinni. Já, ekki segja það. Það er dásanlegt. Eins og stundum, maður gæti alveg dott í huga, þetta væri fyrst og fremst það, auðvitað náttúrulega hlýtur vinna fyrst og fremst að snóðust um það að fyrirtæki koma til ykkar, er það ekki? Jú. Þetta er náttúrulega líka að vita af okkur. Já. Já, algjörlega. Þetta er bara líka að gera okkur sýnilega og... Já. Akkurat. Og við erum svolítið kannski báðar að búa til vettvang fyrir fyrirtækinu og fyrir nýsköpunina, sko. Bara eins og Norðurstrandaleið til dæmis, hérna, þetta er hugmynd sem að verður til úr fjórum hugmyndum. Akureyrarstofa, Norðurhéraðsvæðið, Tröllaskaginn og Skagafjörður voru með sitt hverja hugmynd og fóru síðan að vinna saman og notuðu okkur sem svona ákveðin grunn, bara stað til þess að vinna og þróa. Og þekkinguna sem er innan húsi okkur og úr þessu verður stórt verkefni. Þannig að við erum svolítið bara búið í vettvang til þess að stækka hugmyndir. Og það er það sem norðanáttin erinn. Norðanáttin er, það er bara svona hringrás nýsköpunar allt árið. Það sé alltaf eitthvað sem tekur á móti hugmyndinni, getur stutt við að hrinda hugmyndinni framkvæmt. Frábært, þannig að við fæði frábæra hugmynd, þá kemur til ykkar. Velkomin. Það er ekki. Kæra, þakki fyrir komin á og til hamingju með uppskeruhátíðinni í dag. Takk fyrir. Og Arnheiður og Margrét Stofa til hjartanlega til hamingju með ykkar viðurkenningu. Takk. Takk hérlega. Og við sjáumst að vörmu.